o bukuk je khorok jana nasik nagi ri skiri ma singsa sibe warjage si haini holok tongka. Adi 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 ira ikon batai ira itu kata ini kata abin kata Hello bhai apsong o video no je share khai mansak phat phat share khai di blai kene kirima singsa o video je nogo siri nai rok sibai hoskai tongbai di baksa baksa borok tabuk bo saibiya ko suini sago busuk bisakto tong sui busuk kirima singsa suini sago busuk bis tong suini bua hapka hangke sui haino ongthango o bukukjo khoroksa sibai warja goi nasik de sui haikene holok tongkha norok khana bai khana agino sui koboro warja kha hangke sui haino khaithango sui haikene hologo sui haikene pongo hangke langkaban chia thubu thuyo doktorat langya hangke tabuk to bithirok doktor sanamjak khana gaya video no phat phat share khai di joto borok ni aro no pirjak na angthon ngai sui ni sago obo hai rok phai tongo tabuk sui kobor bai warjak kha hangke sui haino ongui thango o je sui warjak nai bini yaskorok nangkha hangke te bini buarok nangkha hangke bo solowoi thango belai na kirima singsa adi ira ikon batai ira itu kata ini kata abin kata